Nā, kia hoki ake tātou ināianei e te iwi ki ngā kaupapa nui o tēnei rā. Kei te tū tētahi hui nui taioreore i tēnei wā nei ki waenganui i ngā whakareanga o Parihaka me te Karauna, ā, e waitohua ana e te Kāwanatanga tētahi kawenata e whakarokiroki ana i ngā hē o mua i mahia rā ki a Parihaka. Kua tae atu te Hāhi Oranga Ake ki te Whare Pāremata ki te whakatairanga i wā rātou kaupapa mana tāne. Ana, ko tō rātou hiahia kia tautokohia aua kaupapa e te kāwanatanga. Ā, kua eke taumata te pūnaha ikiiki o Tāmaki Makaurau, he kōrero hou kua puta mō te whakahonohono i ngā hapori o Tāmaki mā tētahi ara tereina hou.